Промышленность ӕмӕ транспорты министрад фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны паддзахадон инспекцийы кусджытӕ Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой рейд. Ӕркастысты транспорты уавӕрмӕ, закъонад куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ. Нӕ горӕты фӕндӕгтыл цӕуыны ӕгъдӕуттӕ сӕрӕй къахмӕ чи ххӕст кӕны, ахӕмты бон бонцырагъы рухсимӕ дӕр не ссардзынӕ. Канд сӕхи не фтауынц фыдбылызы, фӕлӕ ма тӕссаг уавӕры баппарынц иннӕты дӕр. Ахӕм хӕрдмӕхауджытыл цуан кодтой ацы рейды дӕр. Чи бахауд къӕппӕджы ӕмӕ йӕм цы нхъӕлмӕ кӕсы, уый зонынц не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ дӕр. Нӕ уацхӕсджытӕ уыдысты рейды архайджытӕ. Не, ну вы же знаете, что за эти нарушения идет штраф, допустим, да? Вы же это все прекрасно знаете. Почему вы даже нарушаете? Фӕндӕгты ӕдасдзинад хъахъхъӕнӕг паддзахадон инспекцийы кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц, фӕндаггон уагӕвӕрд чи не ххӕст кӕны, хъӕугӕ гӕххӕттытӕ кӕмӕ нӕй ӕмӕ сӕ хӕдтулджыты газы баллӕттӕ ӕвӕрынмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи кӕсы, ахӕм закъонхалджыты. Бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ бахъуыд. Шофыртӕй кӕмӕ медицинон ӕркасты гӕххӕтт нӕ разынд, кӕмӕ ӕртӕ газы баллоны бӕсты разынд цыппар, кӕмӕн та йӕ машинӕйы фӕстаг дуар ӕхгӕд разынд. Мады куыд хъуамӕ уой? Куыд ыстафта балхӕдта мӕ дыууӕ мӕйы. Нафта балхӕдта, фӕлӕ афтӕ бор нӕй. Уымӕ зӕзонгӕ дӕр нӕ кӕны. Дӕ хъуамӕ уой нормалон ӕвӕрдӕн, роствӕртты низты. Шофыртӕ бензины бӕсты газы баллонтӕй пайда кӕнын цӕмӕ райдыдтой, уый бӕлвырд у. Газӕй пайда кӕнын у ӕртӕ хатты асламдӕр. Бензины литр кӕны 40 сомы, газы ӕртаг та 19 сомы. Иуӕй-иу ӕнӕмӕт шофыртӕ цӕмӕй иу бынатӕй иннӕ бынатмӕ тагъддӕр бахӕццӕ уой, уый тыххӕй хизынц закъоны сӕрты. Паддзахадон инспектортӕ сӕ уый тыххӕй бафхӕрынц. Абон сӕ рейдтӕ, практически мероприятитӕ сӕ выявлять кӕнынц нарушенийтӕ. Адӕмы чи ласы горӕты пассажирский перевозкӕтӕй чи заниматься кӕны, уыдонӕн. Выявляться кӕнынц нарушенийтӕ. Бирӕ нарушенийтӕ цӕм и, кӕмӕджы газы разрешенийтӕ нӕй, кӕмӕджы страховкӕтӕ нӕй, кӕмӕджы техосмотртӕ нӕй. Мӕ составляться кӕнынц административон протоколтӕ. Мӕ привлекаться кӕндзысты ноджы сӕ хицӕуттӕ, чи сӕ рауагъта линиямӕ уыдоны дӕр. Уже около 30 фылдӕр нарушенийтӕ выявили за час. Ӕнахуыр диссаг федтой шофыртӕ ацы рейды. Автоинспектортӕ ӕмӕ транспортмӕ цӕстдарджытӕй хъауджыдӕр фӕндӕгтӕм рацыдысты Стыр Ныхасы уӕнгтӕ дӕр. Уӕдӕ Стыр Ныхасы минӕвӕрттӕ дӕр рейды бацархайдтой. Цы уавӕры стӕм ныртӕккӕ, уый раст нӕу. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Уый тыххӕй ма адӕмы чи ласы, уыцы хӕдтулгӕтӕ иууылдӕр нӕ бӕззынц уыцы куыстӕн. Мӕнӕ хер цал машинӕйы баурӕдтам, нӕ дзы иу дӕр мӕнӕ техосмотр чи у, ахӕм дзы ничи разынди. Вот. Цыдӕр гӕххӕттӕ равдисынц, мӕ уыцы гӕххӕттӕ чи радта, кӕцӕй равдысты, уый дӕр бӕрӕг нӕу. Вот. Мӕнӕ газовый баллонтӕ сывӕрынц. Мах республикӕйы иунӕг организатор ахӕм нӕй, мӕ уыцы баллонтӕ ӕвӕрын кӕй бон у, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц сертифицированный, зӕгъгӕ, ахӕм нӕм нӕй. Кӕцӕй фӕзындысты уыцы гӕххӕттӕ, уыдон иууылдӕр сбӕлвырд кӕнын хъӕуы. Маршрутон такситӕ нӕ горӕты сты минӕй фылдӕр. Афтӕ шофыртӕ дӕр. Алкӕмӕ дӕр хъус ӕрдарӕн зын у. Промышленность ӕмӕ транспорты министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй рейдты фӕстиуджытӕ закъонхалджыты бӕрц афӕдзӕй-афӕдзмӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц. Хӕдтулгӕтӕн сӕ 60% ифтонг сты, дзуапп дӕттынц ныры домӕнтӕн, 40% та нӕ. Ис фондз домӕны ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ шофыртӕ зоной ӕмӕ фехъусой бӕлццӕтты фӕдис. Уыдон бирӕ нӕ хъӕуы, ӕрмӕстдӕр сӕ сыгъдӕг маршрутон таксийыл бынатмӕ бахӕццӕ кӕнын. Рейдтӕ цӕудзысты фыццӕгӕм февралмӕ. Фыццаг нӕу, уӕдӕ кӕронбӕттӕн дӕр афтӕ. Куы бахъӕуа, уӕд инспектортӕ фӕндӕгтӕм рацӕудзысты. Адӕмы ӕдасдзинад у сӕйрагдӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Григорян Галинӕ, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.